Бур ӵукнаен, сайкалэ милемын ӵош. Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Туэ гуртоос тулыс бусы ужъёсты дыраз но кулэезъя ортчытон сярысь уката сюлмасько угось. Табере котькуд гектарысь уногес ваньбур басьтон понна тунсык кылдытэмын. Макем пайдалыко ужалод, сокем бадӟымгес юрттэт басьтод. Предприятие должен ужаны озьы, чтобы как можно больше продукция поттыны, басьтыны субсидия. Не так просто, техника басьтыны, субсидия басьтыны. Ну, кызьы шуод ай, независимо от производства. А тани тая формулая ке учкозы ини, площадез но учкозы, кӧня пудо-животэз но учкозы, кӧня йӧл вузаз, кӧня сӥль вузаз, кӧня зерно поттӥд, ваньзэ вузамзэ учкозы сое, и соку сое. Ну, мон малпасько, со шонергес луоз. Якшур-Бӧдья черкогуртысь шоръёзо школалы 150. Тодон-валан сётӥсь та дышетсконни ёросын но элькунамы тужгес вашкалаез лыдъяське. Юбилейлы татысь ужасьёс, дышетскисьёс тунсыко кузьым, школа сярысь бадӟым книга дасяло. Нырысетӥосыз пӧлысь соин тодматскиз Надежда Николаева. Раиса Александровна та школаын дышетскемын, та школаын улытозяз ужамын, нош туж трос со юрттӥз школалэсь историзэ люкан котырын. Валентина Иванова Якшур-Бӧдья школаын ужам дышетӥсьёслэсь портретъёссэс возьматэ. Соос юбилейлы нимысьтыз суредамын. Котькудӥз школа понна бадӟым уж лэсьтӥз, дышетон удысын ас пытьызэ кельтӥз. Нош кутскись но нырысетӥ дышетӥсь школаын священник Платон Ардашев вал. Со 150 ар талэсь азьло нырысьсэ куинь нылъёсты но укмыс пиосты гожъяськыны но вӧсяськонлы дышетыны кутскиз. Школалэн юртэз Якшур-Бӧдья черкогуртэ пырон дорын вал. Татын вал интернат но, начальной школа но, библиотека но луылӥз. Собере со уллапала пуктӥзы кирпичлэсь юрт, али со начальной классъёс отын дышетско. Юбилейлы сӥзьыса дышетӥсьёс пиналъёсын ӵош школа сярысь бадӟым книга дасязы. Элькунамы та выллем бичетъёс ӧй вал на. Та нуналъёсы сое книга поттонниын печатланы кулэ. Бичетын школалэн революцилэсь азьвыл аръёсысен туннэ нуналозь азинскон сюресэз гожтэмын. Та книгаамы школамылэн историез возьматэмын. Нырысетӥ ик дышетӥсьёс, кин кутскиз сое, ну, Платон Ардашев, веразы, наверное, вот. Солэн семьяез сярысь кӧня ке, кызьы со дорамы вуиз, собере кин вал директоръёс. Школа туннэ но дышетон удысын вылӥ вормонъёсыныз ушъяськыны быгатэ. Котькуд ӵошатсконъёсын татысь нылпиос нырысетӥ интыосты басьто. Школаысь тросэз дышетӥсьёс сӥё-дано ним нулло. Али школаямы 648 пиналъёс дышетско. Школа ужа профильёсъя: социально-математической но физико-математической. 2006-тӥ арын милям школамы выль программаосты ужаз кутэмез понна басьтӥз 1 миллион манет, нырысетӥез ёросысьтымы. Выпускникъёсмы ЕГЭ-ын туж умой результат возьматъяло. Якшур-Бӧдья шоръёзо школалэсь юбилейзэ 16-тӥ южтолэзе пусъёзы. Ӵапак соку, 150 ар талэсь азьло, пулэсь лэсьтэм пичи гинэ школа нырысьсэ покчиослы ӧсъёссэ усьтӥз. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт инкуазьлэн вань чеберлыкез одӥг азьын. Ижкарын Воткинскысь Юрий Фроловлэн адӟытонэз усьтӥськиз. Туспуктӥсь ӝыны даур пала ини фотоаппаратэн шаермес котыръя, шер пумиськылӥсь кадръёсты утча. Улэп инкуазьлэн огдырыз кыле Юрий Фроловлэн фотообъективаз. Нюлэсъёс, бусыос, шуръёс — солэн тужгес но яратоно интыосыз. «Живая вода» адӟытонэз туспуктӥсьлэн нырысетӥез луэ. Котькуд ужаз ву валтӥсь интыын. Арлэн пӧртэм вакытаз ву пӧртэм ласянь чебер, синмальдымон луэ. Архитектурая но этнография Лудорвай музейын уйпал удмуртъёслэн сэрегзы усьтӥськоз. Тунсыкъяськисьёсты возьмалозы бесерманъёслэн, Чупчи кузя улӥсьёслэн но Кез ёросысь удмуртъёслэн юртъеръёсазы. Музейын ужасьёс вашкала тӥрлык, дӥськут но кулэ луись ивортонъёс люканы экспедицие потазы. Маин узырмиз соослэн шыкыссы, адӟиз Татьяна Трофимова. Дэремзэ сётӥз тоже Кез ёросысь Сыга гуртысь кышномурт. Кызьы нуллэмын со, со тоже уг тоды, соин ик милям тоже юанъёсмы вань. Татчы гадяз мар меда понӥське вал. Гадьыз солэн туж бадӟым вандэмын. Уйпал удмуртъёслэн улоназы, юртъер котыразы кутӥськись арбериос но дӥсьёс, музей понна дунъянтэм экспонатъёс. Тужгес но шумпотто дэралэсь дӥськут шедьтэмзылы. Уйпалан соос туннэ нуналозь умой утиськемын ӧвӧл. Озьы уд вера юртъер котыр сярысь. Куке ми солэн кеносаз пырим, милям синъёсмы пӧртэм интыосы пегӟизы, сыӵе ми паймим вал, малы ке шуоно солэн вот азьло дыръя сямен ик со вань вышкаосыз, вань бекчеосыз, отын путырлыкъёсыз, даже гырлыосыз, чингылиосыз, скал гырлыез но, вал гырлыез но отын ошиськыса улэ на борддоразы. Тани татын лыос понэмын, со лыосы пуктӥське вылэм заготовка, пулэсё ведь, и тани татын солэн вань даже сыӵе кузьзэ пичи карыны, кузьзэ карыны, тани татын сыӵе брусокез вань. Юнматӥське со, и сэре вӧло ини вылэм. Адӟем но шедьтэм тӥрлыкъёссы ӝоген уйпал удмуртъёслэн юртазы выжозы. Сое лэсьтон люкетэн-люкетэн ортчоз. Малпанзы вал экспедициысь капка вайыны, но луонлыкъёс ӧвӧлэн кибашлыос асьсэос вашкала манеръя сое лэсьтозы. Со туж бадӟым юртъер кулэ луыны, отын улыно-вылыно кеносэз, сэре быдэн куиньёсэз со улыно-вылыно кеносын. Сое маин ке но тырмытыны кулэ. Собере отын вить сэрго коркаез, со тоже туж бадӟым, отын шуныт палыз но вань, и кезьыт палыз но вань. Сое тоже милем тырмытыны кулэ. Уйпал удмуртъёслэсь сэрегзэс ныл брага йылолэн усьтозы. Вашкалаос сӥзьыл ужъёсы йылпумъяськем бере, бускель гуртъёсын люкаськыса пар утчало вылэм. Та но мукет сям-йылолъёсты пыр-почгес эскерозы вуонояз экспедициязы. Матысь дыре музейын ужасьёс нош уйпал ёросъёсы потыны дасясько. Туж оско гурт калыклы шыкыссэс узырмытыны юрттозы шуыса. Тросэзлэн вашкала арбериосынызы люкиськемзы уг потке но. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нылкышноослэн нуналзы азьын тӧр шорын воргоронъёс. Табань клуб пумиськонэ ӧтчаз «Удмурт кенеш» огазеяськонлэсь тӧрозэ Игорь Семёновез, удмурт фольклор кырӟанъя «Айкай» театрлэсь кивалтӥсьсэ Пётр Даниловез. Воргоронъёс гур вӧзын гинэ табань возьмаса уг пуко, соос асьсэос но пыжиськонэн валто. Игорь Семёнов дораз зырет лэсьтон понна кыл кутэ. Та ужез кузпалэзлы но уг оскы. Люкаськемъёсты со аслаз зырет лэсьтон амалэныз тодматӥз. Каждый ёросын, видимо, табань пыжон одӥг кадь ӧвӧл, малы ке шуоно, мон ваньмыз Алнашын кадь лэсьто кожай вал табань. Сэре веразы мыным, кыӵе пӧртэмлык табань, кыӵе но уг лэсьто вылэм. Вот, одно ик али вуись табань клубазы, кыӵе ёросэ мынозы соос, мон пото, и тужгес но уйпал ёросъёс шуизы, милям табаньмы самой ческытэз. Вот, Глаз ёросэ, Яр ёросэ одно ик потоно луоз. Таин ваньмыз. Учке милемыз туннэ ӝыт 19 час 40 минутэ. Ӟеч луэ, нуналды мед удалтоз.